Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика правительстви конвертпа шалу тӳлекенсемпе вирлӗрех кӗрешес кӑмӑллӑ. Чӑваш чӗлхин паллӑ тӗпчевҫи Леонид Сергеев профессор 85 ҫул тултарчӗ. Республикӑра шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланать. Сывлӑха мӗнле упрамалла? Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче официаллӑ хроника. Чӑваш Республикин пӗтӗмӗшле бюджет тупӑшне ӳстересси, халӑха вӑхӑтра ӗҫ укҫи тӳлесси. Ун пирки паян правительство ҫуртӗнче ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне патшалӑх тата муниципалитет ҫӗрӗсене тара илекенсем 765 миллион тенкӗ парӑма кӗнӗ. Ку пысӑк укҫа. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурлӑха тара илекенсене вӑхӑтра налук тӳлеттерес ӗҫре ҫирӗп ӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Чылай предприятипе предприниматель те ҫав шутрах иккен. Пенси фончӗ умӗнче страховани взносӗн парӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе Раҫҫейри Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева паллаштарчӗ. 2013 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх 24 200 организацирен 69 проценчӗ ҫеҫ страховани взносне вӑхӑтра тӳленӗ. Республикӑра вӑтам ӗҫ укҫи 13 процента яхӑн ӳснӗ. Паян налуксене тӳлессинчен пӑрӑнас тесе ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасем нумай чух ҫынна ӗҫ кӗнекисӗр илеҫҫӗ е официаллӑ ӗҫ укҫине сахал тӳлесе ытти пайне конвертсенче параҫҫӗ. Ҫакна пула бюджет тивӗҫлӗ укҫана илеймест. Ӗҫлекенсем вара тӗрлӗ йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Сӑмахран, конвертпа укҫа илекенсем таварсене кредитпа тата ипотекӑпа ҫурт илеймеҫҫӗ. Ачисемшӗн пӗчӗк алиментсем илнипе тарӑхаҫҫӗ. Малашне вӑл, паллах, пенси укҫи ҫинче те палӑрать. Вӑрттӑн ӗҫ рынокӗ паян хулара ҫеҫ мар, районсенче те хуҫаланать. Пирӗн республикӑра та унашкаллисем чылай. Вӗсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӑрттӑн ӗҫ рынокне пӗтерес тата шалӑва ӳстерес тӗлӗшпе тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн 22 процента яхӑн ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫа ӗҫ укҫине ӳстернӗ, налуксене те вӑхӑтра тӳленӗ. Ҫураки ӗҫӗсем вӗҫленнӗ-вӗҫленменех ял хуҫалӑх предприятийӗсенче выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. 3000 ытларах гектар ҫинче курӑк ҫулса илнӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫак кун тӗлне пӗр гектартан та иртеймен. Вӑрмар районӗнчи Владимир Иванов фермер та ӗҫе пуҫӑннӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк 800 гектар йышӑнать кунта. Пӗрремӗш хутне ҫанталӑк типӗ тӑнине шута илсе утӑлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш хучӗ сенажпа силос пулӗ. Пурӗ хуҫалӑхӑн 4000 ытла гектар ҫӗр, 2000 ытла тулӑпа урпа йышӑнать. 150 гектарне вӑрлӑхлӑх куккурус валли уйӑрнӑ. Фермер кӑҫал Ҫемье ферми программӑпа грант илнӗ. Халиччен тыр-пул ҫитӗнтерессипе ӗҫленӗскер выльӑх-чӗрлӗх усрама пуҫласшӑн. Агропромышленноҫ тытӑмӗнчи ӗҫсем пирки тата ял хыпарӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Ҫӗр тивлечӗ кӑларӑмра паян 19 сехетре курма пултаратӑр. Чӑваш Енӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх интернет-порталӗ Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркеленӗ. Унта 51 субъектран пурӗ 143 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗршыври регионсен тата муниципалитетсен хушшинчи информатизаци енӗпе Проф-IT 2014 конкурс иртнӗ. Чӑваш Енрен икӗ проект тӑратнӑ. Пӗри республикӑри медицинӑн информаци системи ҫинчен, тепри коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ. Иккӗмӗш проект чи нумай балл пухнӑ – 101. Аҫтӑрхан облаҫне Красноярск крайне хыҫра хӑварнӑ. Чӑваш Енӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх интернет-порталне малашне татах улшӑнусем кӗртесшӗн. Унта мобильлӗ хатӗрсемпе кӗме, харпӑр кабинет уҫма, хушма шутлав тӳлев шлюзӗ тума палӑртнӑ. Пирӗн вӑйлӑ проектпа ытти регионсем те кӑсӑкланнӑ. Вӑл ҫӗнӗ, перекетлӗ, чи кирли республикӑра пурӑнакансемшӗн усӑллӑ портал. Шупашкарта пурӑнакансем ҫакӑн ҫӑмӑллӑхне туйса илнӗрен пӗрех май унпа усӑ кураҫҫӗ. 72 процента яхӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарсем 6% ҫеҫ. Ку, паллах, порталпа ӗҫлекенсене шутсӑр тӗлӗнтернӗ. Малашне федерацин электронлӑ ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗпе ҫыхӑнсан унта ытти хуласем те хутшӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Чукун ҫул тата автомобиль ҫулӗ хӗресленекен вырӑн чи кӑткӑсси тата хӑрушши. Ҫак вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркелесси питех те пӗлтерӗшлӗ. Унта аварисем пысӑк тӑкаксемпе тата ҫухатусемпе вӗҫленме пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ пӗтӗм тӗнчери чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли кун. Ҫак тӗлӗшпе Шупашкарти 15 чукун ҫул тата автоҫул хӗресленекен вырӑна тӗрӗслеме палӑртнӑ. Кӑҫалхи 5 уйӑх хушшинче тӗллевлӗ рейдсем вӑхӑтӗнче йӗрке хуралҫисем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнман 158 водителе тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнти светофорӑн хирӗҫле ен ҫути ҫине каҫса кайни те пулнӑ. Чукун ҫул ҫинче аварисем пысӑк та хӑрушӑ инкекпе вӗҫленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав вырӑнсенче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче йӗркене пӑснӑшӑн водителе 1000 тенкӗ штраф тӳлеттереҫҫӗ. 3 уйӑхран пуҫласа 6 уйӑх таранччен водитель удостоверенийӗсӗр те хӑварма пултараҫҫӗ. Паян Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Иванов ячӗллӗ патшалӑх преми лауреачӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ професси пӗлӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Леонид Сергеев профессор 85 ҫул тултарчӗ. Турцирен, Венгрирен, Раҫҫейри хуласенчен, республикӑри йӑхташӑмӑрсенчен саламлӑ ҫырусем килеҫҫӗ. Ҫак ырӑ сӑмахсене йӑлтах Леонид Сергеева халалланӑ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех ӑслӑлӑхра тӑрӑшать. Ун ҫулӗпе утакан студентсем халӗ 15-ӗн. Пурте ӑслӑлӑх кандидачӗсем. Вӗсем, Леонид Павловичӑн ӗҫтешӗсем, ӑна хисеплекенсем, пурте пӗрле педагогика университетне пухӑнчӗҫ. 20-21-мӗш ӗмӗрсен хутлӑхӗнчи наци чӗлхисемпе вӗсен диалекчӗсем теори тата практика ӑслӑлӑхпа практика конференцие уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Пирӗн паянхи кун университетра Леонид Павлович ҫав тери тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан лабораторине, диалектологи лабораторине ертсе пырать. Вӑл 10 ҫул ытла ӗнтӗ ҫав РГНФ тетпӗр эпир проекчӗсене хӳтӗлесе ҫав проектсенче укҫа-тенкӗ уйӑрса парса хӑйӗн ӗҫне, кӗнекисене кӑларса пырать. Халӗ акӑ ҫав тери интереслӗ тата пӗтӗм ҫӗрте анлӑ сарӑлнӑ диалектологический атлас тетпӗр. Вӑл та ҫав тери интереслӗ. Чӑваш чӗлхипе энциклопеди словарьне вӗҫлесе пырать. Вӑл пирӗн ентеш те, вӗрентекен те, ертсе пыракан та, ырӑ тӗслӗх кӑтартса малалла ертсе тӗрӗс ҫул кӑтартса пыраканӗ. Вӑл пире вӗренме пулӑшать, пӗлӳ илме пулӑшать, ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллаштарать. Хамӑр чӑваш чӗлхи, вирьял чӗлхи те чи кирлӗ вырӑнта, чи ҫӳллӗ шайра тӑнине палӑртать. Леонид Павловича эпир паянхи кун сумлӑ юбилей ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, пархатар канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Леонид Павлович ҫырнӑ методика пособийӗсем кашни вӗрентекен сӗтелӗ ҫинче алӑ айӗнче выртаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе ятарлӑ куравра паллашма пулать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шӑп ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун республика тӗп хулинче тӗлӗнмелле вӑйлӑ та ҫав вӑхӑтрах питӗ сӑпайлӑ концерт иртрӗ. Сӑпайлӑ, шавлӑ рекламӑсӑр пулнӑран тата Турра мухтаса юрланӑран Шурӑ Шупашкар пирвайхи хут Мускаври хор юрри ӑстисем ятлӑ пысӑк академи хорне йышӑнчӗ. Ҫак коллектив концертне курмашкӑн мускавсем те вӑрӑм черете тӑраҫҫӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Лев Конторович ертсе пыракан хор кӑҫал 85 ҫул тултарчӗ. Ҫав хушӑра вӗсем сцена ҫине 5000 ытла юрӑ кӑларнӑ. Репертуарта православи витӗмӗ уйрӑмах палӑрса тӑрать. Вырӑс тата ют ҫӗршывсен классики, халӑх юррисем те пур. Хор шӑрантаракан произведенисем Раҫҫейӗн ылтӑн фондне кӗнӗ. Юрӑсем Раҫҫей президенчӗсен инаугурацийӗсенчен те юлмаҫҫӗ. Ҫав чаплӑ уява яланах чӗнеҫҫӗ вӗсене. Паллӑ чӑваш режиссерӗ Иосиф Трер хӑйне музыкҫӑ тесе шутламасть, ҫапах та вӑл пысӑк академи хорӗн ӑсталӑхӗпе чунтан киленет. Эпир чӑвашсем хамӑра хамӑр мухтама юрататпӑр. Ҫавӑнпа та чӑн-чӑн пысӑк коллективсене ҫапах та сайра итлетпӗр, сайра куратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн мухтавлӑ чӑваш халӑхӗ паян ҫак зала лӑк тултарманнишӗн кӑштах куляннине пӗлтерме пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн кун пекки ҫав тери сайра, кун пек хоршӑн кирек мӗнле ӗҫе, хуйӑха пӑрахса та килсе ларма пулать. Мӗнрен мар, репертуарӗнчен мар. Репертуарӗ вӑйлӑ. Репертуарӗ, паллах, православи чиркӳ хорӗ. Анчах эпӗ кунта Чиркӳри ҫынна та курмастӑп, чӑваш тӗнӗпе пурӑнаканнисене те курмастӑп. Ҫавӑнпа та кунта килнисемшӗн савӑнса, Мускавсемшӗн савӑнса, вӗсем Мускавсемшӗн ҫеҫ мар, вӗсем тӗнчепе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫакӑн пек чухне сиктерсе ан хӑварӑр, юлташсем, тесе калас килет. Паллӑ та мӑнаҫлӑ хорпа пӗрлех хамӑр коллективсем те Чӑваш академи драма театрӗнчи концерта хутшӑнчӗҫ. Павлов ячӗллӗ музыка училищипе Ҫӗнӗ Шупашкарти «Глория» ача-пӑча хорӗ. Сӑмах май, концерта билет сутнӑ укҫан пӗр пайне ӑна пулӑшмашкӑн куҫарнӑ. Мускавсем чӑннипех те чӑвашри хор искусствине кӑмӑллакансене уяв парнелерӗҫ. Нумай-нумай вӑхӑт асӑнмалӑх тата савӑнмалӑх. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру хушшинче массӑллӑ спорта аталантарас ӗҫе Тутарстан чӑвашӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Паснапуҫ ялӗнче Сӑвар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн мини-футбол енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ку мероприятирен йӑштахӑмӑрсем юлман паллах. Ӑмӑрту вырӑнне Ҫӗпрел районӗнче йӗркелени тата унта пуҫламӑш класс ачисем ҫеҫ хутшӑнни ӑнсӑртран мар. Пӗрремӗшӗнчен, Сӑвар хаҫата ку районта чылай ҫын ҫырӑнса илет. Иккӗмӗшӗнчен, модернизаци программине пула ялсенчи вӑтам шкулсене пуҫламӑш шкулсен шайне ҫеҫ хӑварнипе унта вӗренекенсене тимлӗх ҫителӗксӗр уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Паснапуҫ ялӗнчи вӗренӳ заведенийӗн шӑпи те ҫапларах. Шӑпах ҫамрӑксене хавхалантарас тӗллевпе турнире ҫак тӑрӑхра ирттерме шутланӑ та. Хальхинче спорт уявне Ҫӗпрел тата Пӑва районӗсенчи 18 команда хутшӑнчӗ. Ҫакнашкал турнирта хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут вӑй виҫрӗ. Апла пулин те кашниех хӑйне хастар тытрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ҫӗпрел ачисем тухрӗҫ. Чӑваш Паснапуҫ команди иккӗмӗш пулчӗ. Хула ҫырмисене ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсен команди тӗп парнене, Сӑвар хаҫачӗн кубокне тивӗҫрӗ. Олеся Русакова, Республика. Ҫу кунӗсем пуҫланнӑранпа кӑҫал мангал ҫинчи аш ӑшаламалли вӑхӑтне те, хӗвелпе хӗртӗнсе выртмалли тапхӑрне те Чӑваш Енӗн кашни кӗтесӗнче хуҫса ӗлкӗрнӗ-тӗр. Анчах уҫӑ сывлӑш вӑхӑтлӑха ҫеҫ уҫӑ пулать. Пире шӑрӑх та типӗ кунсем кӗтеҫҫӗ. Сывлӑха епле упрамалла? Ун пирки черетлӗ сюжетра. Ҫулла. Ҫутҫанталӑкӑн чи илемлӗ те ӑшӑ тапхӑрне эпир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Анчах та хӗвел хӗртнин хӑрушлӑх енӗ те пур. Калӑпӑр, 2010-мӗш ҫулта типӗ ҫанталӑк пире шар кӑтартрӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал та ҫавӑн пекех пулать. Шупашкарта пурӑнакансем шӑрӑх ҫанталӑкпа еплерех кӗрешеҫҫӗ-ре, халех ыйтса пӗлетпӗр. Шыв ӑшӑннӑ-ӑшӑнман хула халӑхӗ Атӑл ҫумӗнчи пляжа иленнӗ. Шыва кӗретпӗр, шывӗ ӑшӑ, мӗнле каламалла, хӗрсем нумай, чун-чӗрене савӑнтараҫҫӗ. Шапка тӑватпӑр сирӗн пеккине. Ага, тата мӗскер тӑватӑр? Ну, шыва, шыва постоянно кӗрсе тухатпӑр та, а так кӑмӑллӑ шыв ӗҫетпӗр. Эпир йывӑҫ айӗнче пытанса ларатпӑр. Кун пек пушать вара сире? Тӑттӑм, сулхӑн. Шӑрӑхран та пачах та хӑрамастпӑр, пляжа килетпӗр канма кунта. Пире кунта питӗ килӗшет, шыв ӑшӑ. Ҫакӑн пек эпир шӑрӑхран сыхланатпӑр. Шӑрӑхран эпир шлепкесем тӑхӑнатпӑр. Ҫакӑн пек сыхланатпӑр хӗвелтен. Экзаменсем сдавать тумалла пулсан та эпир пурпӗрех кунта канатпӑр. Сӑмах та ҫук, хваттерсенче пӑчӑхса лариччен кунта рехетленсе ларма кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа хайхискерсем шыв хӗрринчен уйрӑласшӑн мар. 2010-мӗш ҫулта ҫанталӑк ҫӑвӗпех вӗри тӑчӗ. Шупашкарта утӑ уйӑхӗнче сывлӑш 39 градус таранах ҫитнӗччӗ. Ытти хулара, калӑпӑр, Тамбовра тата Волгоградра 41 градус таран вӗрилентернӗ. Паллах, ун чухне ҫут ҫанталӑка питӗ нумай сиен кӳчӗ шӑрӑх. Мӗн чухлӗ вӑрман ҫунса кайни халӗ те куҫ умӗнче тӑрать. Ҫынсем те сывлӑх енчен шар курчӗҫ. Ытларах юн пусӑмӗ хӑвӑрт тапнипе е чӗре чирӗпе асапланакансем. Ҫавӑнпа та халӗ тухтӑрсем кӑҫал та сиен ан пултӑр тесе маларах асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра хамӑр сывлама, хамӑр сывлӑха сыхлама пӗлни ҫав тери кирлӗ. Урамра ҫуллахи вӑхӑтра уҫӑлма тухма ирхине 11 сехет ҫитиччен, каҫхине ултӑ сехет иртсен уҫӑлма тухма юрать. Юн пусӑмӗ пысӑкланакан ҫынсене яланах хӑйсен врач хушса ҫырса панӑ эмелӗсене яланах ӗҫсе тӑмалла. Урама тухнӑ чухне хӑвӑр ҫине синтетикӑран ҫӗленӗ тумтире тӑхӑнма ан тӑрӑшӑр. Ытларах пиртен е пир-авӑр пусмаран ҫӗленӗ кӗпе тӑхӑнӑр. Урама тухнӑ чухне хӑвӑрпа пӗрле бутылкӑпа шыв илсе тухӑр. Шывӗ ҫине кӑштах лимон сӗткенӗ хушмалла. Шӑрӑх кунсене тӳссе ирттерме ҫӑмӑлах пулмасть. Ҫапах та ҫынсем пӗр-пӗрне тимлӗх ытларах уйӑрсан аванрах. Шӑрӑх пурпӗрех сире ҫӗнтерсен тухтӑрсем пирки ан манӑр, вӗсем сире яланах пулӑшма хатӗр. Ҫу кунӗсене тухтӑрсемпе мар, хӑвӑрӑн юлташсемпе пляжра ирттерес пулсассӑн сирӗн виҫ йӗркене пӑхӑнмалла пулать. Пӗрремӗшӗ пуҫӑра ялан тутӑр ҫыхӑр е шлепке тӑхӑнӑр. Иккӗмӗшӗ хӑвӑрпа пӗрле яланах шыв илсе ҫӳрӗр. Виҫҫӗмӗшӗ вара хӗвел пайӑркисем айӗнче нумай вӑхӑт ан ирттерӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Евгений Анисимов. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫӗнӗ ертӳҫи. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ тӗлпулура банкӑн пирӗн тӑрӑхри аталанӑвне мӗнле курнине сӳтсе яврӗҫ. Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Юрий Бычковский пуҫлӑх пуканне йышӑннӑранпа икӗ эрне ҫитрӗ. Журналистсемпе тӗл пулса хутшӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине вӑл тӳрех палӑртса хучӗ. Часах курнӑҫма ерҫӳ тупайманшӑн вӑл каҫару та ыйтрӗ. Ҫакнашкал хутшӑнусем пӗрлехи ӗҫре питӗ кирлӗ тет вӑл. Юрий Бычковский шучӗпе банкра тӑрӑшакан командӑна йӗркелесе ҫитермелле те пӗрле тӗллев патне пымалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Ҫемйи те унӑн Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Ертӳҫе килӗшнӗ пекех ыттисене те кунта кӑмӑла каясса шанать вӑл. Юрий Бычковский хӑй Иркутск облаҫӗнчен, пысӑках мар хуларан Усолья Сибирскийӗнчен. Аслӑ шкултан вӗренсе тухсан Перекет банкӗн Ҫурҫӗр Байкал уйрӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шупашкара куҫиччен Атӑл-Вятка уйрӑмӗн председателӗн канаш ҫинче тӑрӑшнӑ. Шӑпах тӗп банк ертӳҫи унӑн территорийӗсенчи уйрӑмӗсен пуҫлӑхӗсене уйӑрса ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ принципсене те ӗнтӗ. Ку йӗркеллӗ япала тесе шутлать Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫӗнӗ ертӳҫи. Ертӳҫӗсен пӗр вырӑнта 5 ҫултан ытла ӗҫлемелле мар. Ротаци бизнеса аталанмашкӑн кӑна пулӑшать. Юрий Бычковский Перекет банкӗн уйрӑмӗн ӗҫне лайӑхлатмашкӑн шутлать. Паян республикӑра 800 банкомат тата харпӑр хӑйне тивӗҫтермелли хатӗр ӗҫлет. Вӗсене вырнаҫтармалли ӗҫ-пуҫ вӗҫленипе пӗрех. Халӗ вӗсемпе типтерлӗ усӑ курма тӑрӑшмалла. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче журналистсем банкӑн Чӑвашри офисӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатмалли сӗнӳсем те пачӗҫ. Юрий Бычковский ҫавӑн пек пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени яланах усӑллӑ пулнине палӑртрӗ.